ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure. training compassionate healthcare professionals to make a difference. Building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Rajakhor Agulini dalbidal amchaini khorok 10 drugs chanairokno romkha NCC thanani police. Borokni bisingtwi Rajakhor Agulini drugs baniya khlainairokno naitugwi romnani bagwino borokno kasukha police. Swkango khokjakmani kaitham bike no khobwi khoroknwi sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Sikokrokni mung Sumon Miya tei Sumon Das. Abo hai kheno borokni gang o tongnai kubun sikokrokno bo romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Pun khokmani kok silsamungo narikra buphango khaui jai khe swprakjakha khoroksa sikok. Haino hai kerongno yago tisaui naharmani kasui phaikha kok silsamung. Patimung Sonamura thanani Hospital Road amchaini koktwma. Koktisalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha amchaio Montri Bokhorok Narendra Modini Philra 22 Mann Ki Baat panda khwnakha Montri Sushanta Chowdhury. Manjakha 9 Bonomalipur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. Char salni simi salnwini bagwi chengjakmani Kokborok Sahitya Sabha ni annual seminar panda. Kaiba agenda no twi seminar panda o kok sajakha hwnwi sakha Kokborok Sahitya Sabha ni haste naikolphang Bikash Rai Debbarma. Koktisalo Mohanpur Bidhan Sabha ni Gajaria kami o Montri Bokhorok Narendra Modi ni Philra 22 Mann Ki Baat panda khwnakha Montri Ratan Lal Nath. Manjakha Mohanpur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Rajakhor Agulini Dalbidal amchaini khorok 11 drugs chanairokno romkha NCC thanani police. Borokni bisingtwi Rajakhor Agulini drugs baniya khlainairokno naitugwi romnani bagwino borokno kasukha police. Rajakhor Agulini kali kali o manthogo tabuk phekjaknai yaba tablet, drugs tei brown sugar, school, college tei university ganani phalnogo suda manthogo tabuk phekjaknai manwi khwnwi. Phiyaba thalik buphang chajak police. Khachik sini khachigwi bo drugs baniya khlainairokno kasui manliya haste police. Rajakhor Agulini Dalbidal amchaini drugs baniya khlainairokno naitugwi romani yagulo thakliya Agartala amchaio drugs manthokmani. Aboni bagwi haino hai huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Rajakhor Agulini Dalbidal amchaini khorok 11 drugs chanairokno romkha NCC thanani police. Borokni bisingtwi Rajakhor Agulini drugs baniya khlainairokno naitugwi romnani bagwino borokno kasukha police hinwi sakha Salthang hangkoni SP Kiran Kumar K. पूरा टाउन में हम लोग अभी जो यूज़र्स हैं, पहले तो हम लोग ये ड्रग्स का जो सेलर्स है उनको भी अरेस्ट कर रहे हैं। अभी बहुत सारा यूज़र्स है, बहुत सारा हॉटस्पॉट्स है जहाँ पे ड्रग्स का यूजिंग होता है। तो स्पेशल ड्राइव करके हम लोग आज एनसीसी पीएस में 11 लोगों को अरेस्ट किया है। इनमें से बहुत सारा अच्छा अच्छा फैमिली से भी है। मेनली ये लोग यूज़र्स है, तो इनको हम लोगों ने अभी वो जो एनजीओज़ है, जो रिहेबिलिटेशन सेंटर, उनसे भी टाई अप किया है और उनका गार्डियंस और पेरेंट्स को भी बुलाया है। उनको काउंसलिंग करेंगे और कुछ लोग जो बहुत सीरियस है उनको हॉस्पिटल में भी हम लोगों को भेजना पड़ेगा और रिहेबिलिटेशन का सेंटर में भी हम लोग उनको भेजेंगे। तो ये पूरा हम लोग, पहले तो हम लोग मेनली सोर्स का ऊपर हम लोग ध्यान दे रहे थे, अभी यूज़र्स के ऊपर भी हम लोग ध्यान करना शुरू करेंगे अभी। और पूरा टाउन में हम लोग कहाँ कहाँ ये ड्रग्स सेल हो रहा है और कहाँ कहाँ ड्रग यूज़ हो रहा है, पूरा हम लोग सैनिटाइज करेंगे। सर, इन लोगों की पूछताछ क्या कुछ, किस लिए ये लोग सेवन कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं? हाँ, ये पूछताछ शुरू हुआ है, लेकिन उनका कंडीशन थोड़ा ये है, अभी भी वो ड्रग्स का लेके उनका मानसिक इतना अच्छा नहीं है। तो स्लोली हम लोग इनको कॉन्फिडेंस में लेके काउंसलिंग करके कौन सेलर है, क्या ये क्यों करते हैं और इनको जो भी मदद चाहिए, इवन एडमिनिस्ट्रेशन से, मेडिकल से हम लोग बात करके हेल्प करेंगे। उन लोग को कहाँ से पकड़ा है? ये इधर कुछ हॉटस्पॉट्स हैं, जैसे हेरिटेज पार्क है और हमारा दौला बस्ती है और कुछ कुछ एरिया में जहाँ पे कंप्लेंट्स आता है, बहुत सारा कंप्लेंट्स आता रहता है, उधर से हम लोग Khorok 11 ni bisingo drugs chanairok simiya drugs phalnaibo tongo. Tamoni bagwi hwnmale chanairokno rang puisa biyalni bagwi drugs baniya khlainani nango. Aboni bagwi borokno romnani nangkha police. Rajakhor Agulini simi Pranami Kokthum, Chini Khorang. Swkango khokjakmani kaitham bike no khobwi khoroknwi sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Sikokrokni mung Sumon Mia tei Sumon Das. Abo hai kheno borokni gengo tongnai kubun sikokrokno bo romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Lai thangnai hatiknwi romwi Rajakhor Agulini NCC thana amchaio khokjakmani kainwi kaitham bike. Kok silchamung manmani yagulo sikokrokno romnani bagwi salchiba swkango jail ni yogwi phainai Sumon Das mungwi khoroksa borokno naichomwi naitongmani police. Paithago bono kasuwi kok sungmani yagulo Sumon Mia mungwi kasui phaikha tei khoroksa borokni mung. Aboni yagulo Sumon Miano arrest khlaiwi kok sungmani yagulo Dalbidal amchaini swkango khokjakmani kainwi bike recovery khlaikha police. Patimungno twiwi koktwma thumnairokno sanani thangwi sodor bwkhaksani SP Kiran Kumar K sakha. कुछ दिनों से अगरतला टाउन में बहुत सारा बाइक्स चोरी हो रहा था, तो इसमें से हम लोगों ने देखा कि एक आदमी सुमन दास है, ये फिर 15 दिन पहले जेल से छूट के आया था। ये veteran bike lifter है, तो उसके ऊपर हमने पूरा नज़र लगा के उसको अरेस्ट किया है। उसके पास, उसने बोला कि एक और बाइक, सुमन मियाँ एक आदमी है सोनामुरा, उधर से उनको भी रेड किया और उधर से एक बाइक रिकवरी हुआ। सुमन मियाँ को भी अरेस्ट किया, सुमन दास को भी अरेस्ट किया और दो बाइक रिकवरी हुआ। टोटल अभी तीन बाइक मिला है। उनके पास और भी बाइक होगा, हम लोग अभी इनको इंटरोगेशन में और लेके आएंगे। ये दोनों पहले से वेटरन बाइक है, बहुत सारा केसेस है इनके, जेल भी काट चुके हैं, अभी अभी रिलीज हुआ है। इसके साथ और कोई है क्या कुछ? हाँ, इसके अलावा ये पूरा गैंग है, ये लोग organised crime gang करते हैं। तो हम लोग इंटरोगेशन करके इनका पूरा गैंग मेंबर्स को निकाल के और भी बाइक्स होंगे इनके पास, ये सब निकालेंगे। टोटल तीन बाइक कहाँ से मिला है? एक इंदिरा नगर से मिला है और एक नंदन नगर और एक सोनामुरा से। कितने दिन पहले ये चोरी? ये 2 हफ्ते से शुरू हुआ है। Remand sanwi tangsalo borokno dorbar nogo tisanai police. Abo hai kheno borokni gang o tongnai kubun sikokrokno bo romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Pun khokmani kok silsamungo narikra buphango khaui jai khe swprakjakha khoroksa sikok. Haino hai kerongno yago tisaui naharmani kasai phaikha kok silsamung. Patimung Sonamura thanani Hospital Road amchaini koktwma. Haino hai khoroksa pun sikokno kerongno yago tisai naharwi butok khlailaikha kamini bororok. Patimung Sonamura thanani Hospital Road amchaini koktwma. Koktwmao saimankha, Sonamura Hospital Road amchaio khoroksa borokno pun khogwi twlangmani nukha phalnogo achugwi tongnai kisasuk bororok. Aboni yagulo a sikokno romwi naroklaikha kamini bororok. Paithago pun sikokno narikra buphango khaui muchungtwi butok khlailaikha kamini bororok. Sikok phano wngthung, bahai khe a borokno abo hai khe khairokma khairok khe butok khlailaikha kamini bororok. Abono twiwi achaiwi phaikha dalbidal sungmung. Naiwi naidi bahai khe butok khlaijakha a pun sikok. Patimung abo bo salni eba bo amchaini, abono twiwi cherwi naitugya Chini Khorang. Patimungni mangpili social media viral wngmani yagulo haste police ni bwkhaktwi naharjakha saktharmung. Video no cherwi naitugwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Kokti salo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha amchaio Montri Bokhorok Narendra Modi ni philra 22 Mann Ki Baat panda khwnaka Montri Sushanta Chowdhury. Manjakha 9 Bonomalipur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. Kaisa kaisa kok kwcharmung tubuwi talbrumni paithak kokti salo hakotorni joto lukurokni bwkhak kok narogo hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi. Abo hai kheno o May talni paithak kokti salo hakotorni joto lukurokni bwkhak kok narwkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Kokti salo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha amchaio Montri Bokhorok Narendra Modi ni philra 22 Mann Ki Baat panda khwnaka Montri Sushanta Chowdhury. Manjakha 9 Bonomalipur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. Montri Bokhorok Narendra Modi ni philra 22 Mann Ki Baat panda khwnamani jorao kok narwkha Montri Sushanta Chowdhury. যে সবসে পেহলে দেশ, যেটা মোদিজি বলেন, সবার আগে দেশ। দেশ আছে বলেই, দেশ সার্বভৌমত্ব, নিরাপত্তা, অখণ্ডতা আছে বলেই আমরা নিশ্চিন্তে ঘুমাতে পারি। আর দেশের অখণ্ডতা ততদিন সুরক্ষিত থাকবে, মোদিজি যতদিন প্রধানমন্ত্রী থাকবেন, আমাদের সরকার যতদিন দিল্লিতে থাকবে। বিগত দিনেও আপনারা দেখেছেন, উগ্রপন্থা, বোম ব্লাস্ট, মন্দির, পার্লামেন্ট, এমন অনেক কিছু হয়েছে, অক্ষরধাম। সেদিকে আমরা না গিয়ে আজকে দেশ কোথায় ছিল, বর্তমানে মোদিজির নেতৃত্বে কোথায় আমরা দাঁড়িয়েছি, rising north east হচ্ছে। আজকে মন কি বাতে মোদিজি বলেছেন, এই রাইজিং নর্থ ইস্টে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী অংশগ্রহণ করেছেন। 15,000 কোটি টাকার উপর ইনভেস্টমেন্ট ত্রিপুরাতে আসছে, আইটি সেক্টরে, artificial intelligence, AI সেক্টরে, কল সেন্টার হবে, 15,000 কোটি টাকার investment. Memorandum of understanding sign করা হয়েছে বিভিন্ন কোম্পানিগুলোর সাথে। এই rising north east আমাদের যে ইনভেস্টমেন্ট সামিট গেছে, যেখানে নর্থ ইস্টের চিফ মিনিস্টাররা ছিলেন, দেশের অন্যান্য মুখ্যমন্ত্রীরা ছিলেন, প্রধানমন্ত্রী ছিলেন, ডোনার মিনিস্টার ছিলেন, আধিকারিকরা ছিলেন। সেখানে আমাদের ত্রিপুরার জন্য ইনভেস্টমেন্ট সেখানে 15,000 কোটি টাকার উপর সেখানে আসছে। তো ত্রিপুরাও এগিয়ে যাচ্ছে। এবং এই মন কি বাত অনুষ্ঠান আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের ওই গন্ডাছড়াতে যদি কোনো বিশেষ কোনো ঘটনা ঘটে, মোদিজি ওই গন্ডাছড়ার কথাকে মন কি বাতে তুলে ধরার চেষ্টা করছে। আজকে সিকিম নিয়ে কথা বলছেন, নকশালিজম নিয়ে কথা বলছেন, যে নকশাল ভারতবর্ষের স্বাধীনতার পর লাল সন্ত্রাসী বলবো আমরা তাদের। এই নকশালদেরকে ত্রিপুরা রাজ্যের বিরোধী দল সমর্থন করে। অমিত শাহজি পরিষ্কারভাবে বলেছেন, 2025-এর মধ্যে নকশালিজমকে ভারতবর্ষের বুক থেকে চিরতরে বিদায় দেবেন। 30 জন নকশালকে মারা হয়েছে সেদিন, যারা প্রতিনিয়ত বিশেষ করে সিআরপিএফ জওয়ানদেরকে টার্গেট করে করে, ল্যান্ডমাইন বিস্ফোরণ করে, গুলি করে তাদেরকে মারছে প্রতিনিয়ত। এই নকশালিজমের কবলে পড়ে বহু রাজনেতা প্রাণ হারিয়েছে। এই নকশালিজমের কবলে পড়ে আমাদের বহু আর্মি, সিআরপিএফ জওয়ান, পুলিশ কর্তারা সেখানে শহীদ হয়েছে। আজকে সেই নকশালিজমকে যখন প্রত্যাঘাত করা হয়, সেই নকশালিজমকে যখন পৃথিবীর বা ভারতবর্ষের বুক থেকে চিরতরে বিদায় দেওয়ার প্রচেষ্টা করা হয়, আমাদের দেশের, আমাদের রাজ্যের বিরোধী দল যারা লাল সন্ত্রাসী হিসেবে ত্রিপুরা রাজ্যে 25 বছর কায়েম করেছিল, তারা তার বিরোধিতা করছে, নকশালের পক্ষে কথা বলছে। বুঝতে হবে, মানুষকে বোঝাতে হবে যে কারা অ্যাকচুয়ালি দেশপ্রেমী। যারা নকশালিজমকে সমর্থন করে, তারা কখনো দেশপ্রেমী হতে পারে না, বন্ধুরা। আর যারা বলেন সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এক ভারত অখণ্ড ভারত, আজকে তাদেরকে ওই দেশদ্রোহীরা বলছে তারা নাকি গণতন্ত্র বিরোধী। আজকে আমাদের বিচার করতে হবে। নকশালিজমের একটা নিউজ, মোদিজি বলছিলেন যে মহারাষ্ট্রের কাটিগিরি একটা গ্রাম, প্রথমবার বাস গেছে। স্বাধীনতা হয়েছে 1947, আজকে কত সরকার এসছে, কত সরকার গেছে রাজ্যে এবং কেন্দ্রে, কিন্তু ওই কাটিগিরি জেলাতে, গ্রামে প্রথমবার বাস গেছে। মানুষের মধ্যে ঢাক ঢোল পিটিয়ে বাসকে স্বাগতম জানানো হয়েছে। কারণ নকশালিজম হচ্ছে এমন একটা অভিশাপ যা উন্নয়নকে স্তব্ধ করে দেয়, মানুষের মানসিকতাকে বিকৃত করে দেয়। তারা পাকিস্তানের মদতপুষ্ট উগ্রপন্থা থেকে কোনো অংশে কম নয়। সুতরাং ভারতবর্ষের সার্বভৌমত্ব, ভারতবর্ষের অখণ্ডতা, ভারতবর্ষের অগ্রগতি, দেশের নিরাপত্তা এবং আমাদের ফেডারেল যে স্ট্রাকচার, যুক্তরাষ্ট্রীয় আমাদের যে কাঠামো, কেন্দ্রের সঙ্গে রাজ্যের, সেগুলো আমাদের রক্ষা করতে গেলে একদিকে যেমন উগ্রপন্থার বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই করতে হবে, দ্বিতীয় আমাদের নকশালিজমের বিরুদ্ধেও লড়াই করতে হবে, যেটা ভারতবর্ষের সরকার, অমিত শাহ, নরেন্দ্র মোদী নেতৃত্বে সুন্দরভাবে আমরা সম্পন্ন করছি। একদিকে দেশের নিরাপত্তা, বৈদেশিক শত্রুদের বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই চলবে, একদিকে উন্নয়নের লড়াই চলবে, অন্যদিকে দেশের সার্বভৌমত্ব, অখণ্ডতাকে রক্ষা করার জন্য আমাদের লড়াই চলবে। Koktwsalni philra nwichini Mann Ki Baat pandao montri bokhorok kok kwcharmani joto koklamnono belai nangkukmani tei kaisa phano khibijaknai kwrwi hwnwi sakha montri Sushanta Chowdhury. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Char salni simi salnwini bagwi chengjakmani Kokborok Sahitya Sabhani annual seminar panda. Kaiba agenda no twi seminar pandao kok sajakha hwnwi sakha Kokborok Sahitya Sabhani haste naikolphang Bikash Rai Debbarma. Bisi brumni hakheno takhlaibo Kokborok Sahitya Sabhani khlaijakha annual seminar panda. Char salni simi salnwini bagwi Agartala Supari Baganni Dosrot Bhavan Hall nogo chengjakmani Kokborok Sahitya Sabhani annual seminar panda. Salnwini seminar pandao manjakha Tiprasa montri, swikwrwng, elem kwrwng tei Kokborok Sahitya Sabhani haste ojamarok. Kaiba agenda no twi seminar pandao kok salaijakha hwnwi sakha Kokborok Sahitya Sabhani haste naikolphang Bikash Rai Debbarma. আপনারা আমাদের ডাকে সাড়া দিয়ে এখানে এসেছেন। আজকে ককবরক সাহিত্য সভার 53rd, মানে 53তম বার্ষিক সম্মেলন হয়ে গেল। আজকের এই সম্মেলনে, দুদিনের এই সম্মেলন গতকালকে শুরু হয়েছিল। আজকে business session, business সেশনের পরে নতুন কমিটি ফর্ম হলো। নতুন কমিটিতে আমি অ্যাডভাইজারি কমিটির চেয়ারম্যান হিসেবে আছি শ্রী বিকাশ রায় দেববর্মা। আর নতুন যে এক্সিকিউটিভ কমিটি হয়েছে, সেই এক্সিকিউটিভ কমিটিতে প্রেসিডেন্ট হিসেবে আছেন রমেশ দেববর্মা, জেনারেল সেক্রেটারি হিসেবে আছেন ডক্টর বিমান দেববর্মা। এছাড়াও, এই দুজন ছাড়াও আরও 15 জন আছেন আমাদের এক্সিকিউটিভ কমিটিতে। আর নতুন যে এমসিসির যারা member of central committee, member of central committee আছে আমাদের 53 জন। তো এই হলো গিয়ে ককবরক সাহিত্য সভার মোটামুটি সাংগঠনিক অবস্থা। আমরা আজকে খুব গুরুত্বপূর্ণ পাঁচটা রেজলিউশন নিয়েছি। এর মধ্যে সবচেয়ে বড় যে রেজলিউশন হলো যে লিপিটাকে এতদিন রোমান স্ক্রিপ্ট বা রোমান লিপি বলে বলা হতো, সাধারণে যেটা পরিচিত ছিল রোমান লিপি হিসেবে, আমরা সেই রোমান লিপির কয়েকটা অক্ষর কিছু পরিবর্তিত বা মডিফাই করে নিয়েছি আমাদের প্রয়োজন অনুযায়ী, এবং আজকে থেকে সেটাকে আমরা আর রোমান লিপি বলে পরিচয় দেব না। We are declaring, Kokborok Sahitya Sabha is declaring that script as Kokborok script. Henceforth, from now onward, that script will be known as Kokborok script. এটা হচ্ছে 1 নম্বর রেজলিউশন। 2 নম্বর রেজলিউশন হচ্ছে যে এনইপি 2020-তে যেখানে 4 নম্বর ক্লজে, 11 নম্বর সাব ক্লজে বলা আছে যে ভারতবর্ষে সমস্ত ভাষাগোষ্ঠীর ছেলে মেয়েদের, সে ভাষাগোষ্ঠী বড় হোক আর ছোট হোক, জনসংখ্যা যাই হয়ে থাকুক, প্রত্যেকটা বাচ্চাদের সাংবিধানিক অধিকার আছে যে প্রাথমিক শিক্ষাটা তার মাতৃভাষার মাধ্যমে যাতে পায়, সেটা এনইপি 2020-তে বলা আছে। কিন্তু আশ্চর্যজনকভাবে দেখা গেল যে আমাদের এই ছোট্ট ত্রিপুরা রাজ্যে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টে 2020-তে ইস্যু করা যে নোটিফিকেশান এনইপি 2020, সেখানে স্পষ্ট উল্লেখ থাকা সত্ত্বেও 5 বছর হয়ে গেল ত্রিপুরাতে এখনও যে মাইনর ল্যাঙ্গুয়েজেস আছে ককবরক সহ, সেখানে মাতৃভাষায় শিক্ষা দেওয়ার ব্যবস্থা এখনও করা হয়নি। আমরা স্টেট গভর্নমেন্টের কাছে, রাজ্য সরকারের কাছে দাবি জানাচ্ছি যে এই বছর থেকেই সেটা চালু করা হোক এবং সেটা চালু করতে গেলে যা যা কাজকর্ম করা দরকার সেটা যাতে শুরু করে দেয়। এই হচ্ছে নাম্বার 2। নাম্বার 3 হচ্ছে, আমরা জানি যে ত্রিপুরাতে আমাদের দুটো সরকারি ভাষা আছে, অফিসিয়াল ল্যাঙ্গুয়েজ। একটা অফিসিয়াল ল্যাঙ্গুয়েজ হলো গিয়ে বাংলা, আর আরেকটা অফিসিয়াল ল্যাঙ্গুয়েজ হলো গিয়ে ককবরক। তো যেহেতু দুটোই অফিসিয়াল ল্যাঙ্গুয়েজ, ত্রিপুরার সমস্ত স্কুলে, সে সরকারি স্কুল হোক, বেসরকারি স্কুল হোক, যে কোনো বোর্ড হোক, সে টিবিএসই বোর্ড হোক, সিবিএসই হোক বা আইসিএসই বোর্ড হোক, প্রত্যেকটা বোর্ডের, গভর্নমেন্ট স্কুল হোক, প্রাইভেট স্কুল হোক, প্রত্যেকটা স্কুলে ক্লাস 12 অবধি বাংলার পাশাপাশি ককবরককেও যেন আবশ্যিক ভাষা বিষয় হিসাবে যুক্ত করা হয়। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Mohanpur Bidhan Sabha ni Gajaria kami o Montri Bokhorok Narendra Modi ni philra 22 Mann Ki Baat panda khwnaka Montri Ratan Lal Nath. Manjakha Mohanpur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. Kaisa kaisa kok kwcharmung tubuwi talbrumni paithak koktisalo hakotorni joto lukurokni bwkhak kok narogo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Abo hai kheno o May talni paithak koktisalo hakotorni joto lukurokni bwkhak kok narokha montri bokhorok Narendra Modi. Koktisalo Mohanpur Bidhan Sabha ni 34 nong booth ni Gajaria kamio montri bokhorok Narendra Modi ni philra 22 Mann Ki Baat panda khwnaka montri Ratan Lal Nath. Manjakha Mohanpur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. ত্রিপুরাতেও মন কি বাত অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হয়েছে। প্রধানমন্ত্রীর মন কি বাত আমাদের মোহনপুর বিধানসভা কেন্দ্রের সবগুলি বুথে আমরা এই মন কি বাত অনুষ্ঠান করেছি। রাজ্যের বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন মন্ত্রীরা উপস্থিত ছিলেন, এমএলএরা উপস্থিত ছিলেন, জনপ্রতিনিধি উপস্থিত ছিলেন, প্রধান, উপপ্রধান বা বিভিন্ন স্তরের জনপ্রতিনিধি উপস্থিত ছিলেন এবং বুদ্ধিজীবী থেকে শুরু করে সাধারণ মানুষ, আম জনতা সবাই মন কি বাত অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন। বিশেষ করে এটা 2-এর 34 নম্বর বুথ, এরা আগে থেকে ঠিক করেছে এবার আমরা যতজন ভোটার সব আমরা প্রধানমন্ত্রীর মন কি বাত শুনব। এবং সত্যি তারা কথা রেখেছে। এই এলাকায় বিরাট সংখ্যক মানুষ, প্রায় 550-600 মানুষ এখানে উপস্থিত হয়ে মন কি বাত শুনেছেন এবং বাচ্চাদেরও নিয়ে এসেছেন। এটা খুব গুরুত্বপূর্ণ দিক। এবং মন কি বাত অনুষ্ঠানে প্রধানমন্ত্রী বেশ কিছু জিনিসের উপর গুরুত্ব দিয়েছেন। বিশেষ করে উনি গুরুত্ব দিয়েছেন যদি আপনি কিছু গিফট দেন কাউকে, সে জন্মদিনে হোক, বিবাহ বার্ষিকীতে হোক বা শ্রাদ্ধ অনুষ্ঠানে হোক, যে কোনো অনুষ্ঠানে ভারতীয় made, Indian made জিনিস দেবেন, অর্থাৎ স্বদেশী কথা বুঝিয়েছেন এবং দেশ যেন আত্মনির্ভর হতে পারে, উনি এটার উপরে গুরুত্ব দিয়েছেন। উনি যোগার উপরে গুরুত্ব দিয়েছেন যে আগামী দিনের প্রজন্মকে যদি ফিট রাখতে হয় তাহলে যোগা is important. এবং আয়ুর্বেদের উপরে গুরুত্ব দিয়েছেন। আমাদের পূর্বপুরুষরা যেসব জিনিসের উপর গুরুত্ব দিত, সেটাকে আজকে বিজ্ঞানীরা পর্যন্ত অ্যাডমিট করে নিচ্ছেন, সেই জন্য উনি এটার উপর গুরুত্ব দিয়েছেন। এবং উনি স্টার্ট আপের উপর গুরুত্ব দিয়েছেন যে মানুষ ঠিক করবে, আমার সংকল্প যদি ভালো হয়, আমি যে কোনো জিনিস তৈরি করতে পারবো। এবং একটা জিনিস বলেছে, নতুন নতুন কি করতে পারবে, উদ্ভাবনী জিনিস আমরা যেখানে যাই। এবং মন কি বাতে উনি সিকিমের রেফারেন্স তুলেছেন এবং মাওবাদী ছত্তিশগড়ের কথা তুলেছেন এবং সেখানে আজকে শান্তির পরিবেশ সৃষ্টি হয়েছে। উনি বলছেন, একজন পোলিওতে দিব্যাঙ্গ, উনি পর্যন্ত উপার্জন করছেন, যদি ইচ্ছা করে সবাই উপার্জন করতে পারে। উনি বলছেন যে মধুপক্ষী পালন খুব ইম্পর্টেন্ট আমাদের উৎপাদনের জন্য, কৃষি উৎপাদনের জন্য এটা একটা বিরাট জিনিস রয়েছে। সুতরাং অনেকগুলি গুরুত্বপূর্ণ জিনিস বলেছেন। আমরা ভারতীয়রা যাতে ঐক্যবদ্ধ হই, আমরা যেন আত্মনির্ভর হতে পারি। আমাদের যদি যুদ্ধ লাগে, আমরা যদি নিজে স্বয়ম্ভর হই, কোনো দেশের উপরে আমাদের নির্ভর করতে হবে না। উনি আগাম কথাগুলি বুঝিয়ে দিচ্ছেন। এই আজকের মন কি বাত অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ বিষয় নিয়ে চর্চা করেছেন উনি। আমি রাজ্যবাসীর পক্ষ থেকে ওনাকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। Mohanpur Bidhan Sabha amchaio simiya hasteni dalbidal Bidhan Sabha amchaio bo khlaijakha Mann Ki Baat khnamani panda. Mann Ki Baat pandao montri bokhorok kok kwcharmani joto kokno belai nangkukmani tei kaisa phano khibijaknai kwrwi hwnwi sakha montri Ratan Lal Nath. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Rajakhor Agulini Dalbidal amchaini khorok 10 drugs chanairokno romkha NCC thanani police. Borokni bisingtwi Rajakhor Agulini drugs baniya khlainairokno naitugwi romnani bagwino borokno kasukha police. Swkango khokjakmani kaitham bike no khobwi khoroknwi sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Sikokrokni mung Sumon Mia tei Sumon Das. Abo hai kheno borokni gango tongnai kubun sikokrokno bo romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Pun khokmani kok silsamungo narikra buphango khaui jai khe swprakjakha khoroksa sikok. Haino hai kerongno yago tisaui naharmani kasui phaikha kok silsamung. Patimung Sonamura thanani Hospital Road amchaini koktwma. Koktisalo 9 Bonomalipur Bidhan Sabha amchaio Montri Bokhorok Narendra Modini philra 22 Mann Ki Baat panda khwnakha Montri Sushanta Chowdhury. Manjakha 9 Bonomalipur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. Char salni simi salnwini bagwi chengjakmani Kokborok Sahitya Sabha ni annual seminar panda. Kaiba agenda no twi seminar panda o kok sajakha hwnwi sakha Kokborok Sahitya Sabha ni haste naikolphang Bikash Rai Debbarma. Koktisalo Mohanpur Bidhan Sabha ni Gajaria kami o Montri Bokhorok Narendra Modi ni philra 22 Mann Ki Baat panda khwnakha Montri Ratan Lal Nath. Manjakha Mohanpur Mondol Committee ni BJP ni joto leaders rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni tei kubun bwkhasteni Press Club rok bai baksano Sabroom Press Club o bo kwcham committee swbai kwtal committee khajakha. A salo kwtal committee ni achukphang wngkha Subiroy Chowdhury, tangphang wngkha Achaina Chowdhury, treasurer wngkha Sukanto Das. Bisik thamni ulo waisa khwlaiwi hasteni joto bwkhakseni Press Club ono kwcham committee swbaiwi kwtal committee khajago. Abo hai kheno koktwi salo bo Sabroom Press Club ni adongrokni manjakmungo kwcham committee swbaiwi kwtal committee swnamjakha. A kwtal committee swnamjakmani phainai bisik thamni bagwi Sabroom Press Club ni wngwi samung humung naikolnai. নমস্কার। অদ্য রোজ রবিবার আমরা সাবরুম প্রেস ক্লাব তরফ থেকে কার্যকরী মিটিং অনুষ্ঠিত হয়। এটার মূল এজেন্ডা হলো প্রতি 3 বছর অন্তত আমাদের যে সিস্টেম প্রেস ক্লাবে যে নতুন কমিটি গঠন করা হয় এবং পুরাতন কমিটি আগের হিসাবপত্র সব কিছু দিয়ে আজ সর্বসম্মতিক্রমে নতুন কমিটি গঠন করা। এই নতুন কমিটিতে সভাপতির নাম আমি শ্রী সুবীর রায়চৌধুরীর নাম প্রস্তাব করা হয় এবং সহসভাপতি পার্থ চক্রবর্তী মনুবাজার এবং সেক্রেটারি হিসেবে নাম অতীন চৌধুরী, সহ সেক্রেটারি প্রদীপ পাল এবং কোষাধ্যক্ষ সুকান্ত দাস। এ নিয়ে একটা নতুন কমিটি গঠন করা হয় সবাই অনুমতি ক্রমে। আগামী 3 বছর এই কার্যকরী কমিটি প্রেস ক্লাবের বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কাজের জন্য বিভিন্ন প্রোগ্রামের যে সিদ্ধান্ত নেওয়া হয় এবং সিদ্ধান্ত অনুযায়ী আগামী দিনে কাজগুলো অনুষ্ঠিত হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai ambulance bai kaham sakham naikolmungni bagwi GB sakhamnogo refer khlai rohorjakmani jorao patient no oxygen rwi manyani bagwi patimung thaini kharwi thangmani kok silsamung kasakha khoroksa ambulance malkhung driver ni mungwi patimung Unukuthi hangkorni Babur Bazar amchaio. Hasteo sakhamni sep saro tabuk belai kheno uanamasingcha wngjak, aborok tragedy ya comedy se wngsio. Abo hai kheno haino hai hangkor sakham nokni khoroksa lahar patimungo klaijak patient no refer khlai rohormani jorao oxygen rwi manyani bagwi kharjak ambulance malkhung sonai. Boni malkhungno lama kwcharo food delivery bag klaijak hai khe yakarwi kwlangwi kharwi thangmani koktwma patimung Unukuti hangkorni Babur Bazar amchaio. A patimungno twi belai kheno jwngjalo kwlaikha sak hamya tongnai nokni bororok. Phaidi hinkhe patimungno twi tamo sakha a jwngjalo kwlainai nukhungni bororok khwnai nailaiano tabuk. কি হয়েছে আজকে আপনারা এখানে? আজকে আমার বোন হঠাৎ করে একটা টুকটুকে বাড়ি মারিয়া আজকে সিরিয়াস অবস্থা। বাইরে রেফার দিছে ডাক্তারে। দেওয়ার পর থেকে এখানে তোলা হয়েছে, আধা ঘন্টা ধরে অ্যাম্বুলেন্সে রুগী তোলা হয়েছে, না কোনো ডাক্তার, না কোনো নার্স, অক্সিজেন লাগানোর মানুষ নাই। এরপরে অ্যাম্বুলেন্সের ভিতরে অক্সিজেন লাগানোর যে সুবিধা থাকে, এটাই নাই। অ্যাম্বুলেন্সের ড্রাইভারে কিতা অক্সিজেন লাগাই ড্রাইভার নাই, দিতেছে? নতুন ড্রাইভার, পুরান ড্রাইভার, কোনো ড্রাইভার নাই। গাড়িটা এমনি এখানে ফালাই? গাড়ি এমনি ফালাই এখানে। তো আপনারা হসপিটালে জিগাইছেন নি? গাড়ি দিছে, অক্সিজেন নাই, নতুন ড্রাইভার একটা আনছে, কইছে এটা ছুটি। মানুষ মরবো নি বাঁচবো নি, এটা তো ড্রাইভার সবসময় থাকা দরকার এখানে। তখন আপনারা রুগীরে কিতা করছেন? এখন আমরা রুগীরে প্রাইভেট অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে পাঠাইছি ওখানে। আপনারা প্রাইভেট অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে আপনারা খরচ করিয়া পাঠাইছেন? ও, আমরা খরচ করে পাঠাইছি। আর এখানে অ্যাম্বুলেন্সের ড্রাইভার নাই বর্তমানে? ড্রাইভার নাই, অ্যাম্বুলেন্সের কোনো জিনিসও নাই, অক্সিজেন ফক্সিজেন কিছু নাই। আরো উল্টা পাল্টা নার্সে কথা কয়, তারা রেফার দিলে তারা জানে না। এটা ডিপার্টমেন্ট আলাদা, হসপিটাল ডিপার্টমেন্ট আলাদা, দুইটা ডিপার্টমেন্ট তারা কইতাছে। অ্যাম্বুলেন্স আলাদা আর তারা হসপিটাল আলাদা। হ্যাঁ। মানে রেফার দেওয়ার পরে তারার কোনো দায়িত্ব নাই এই দায়িত্ব জায়গাতে? নাই। একটা মাসে দেখছে না পর্যন্ত আইয়া, অক্সিজেন লাগাইছে না পর্যন্ত আইয়া তারা। 1 ঘন্টা ধরে পেশেন্ট ফালাইলো গাড়িতে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Shahid Bhagat Singh Youth Hostel o Bharatiya Mazdoor Sangho ni Youth Conference panda khlaijakha. Manjakha Bharatiya Mazdoor Sangho ni Joint Organization Minister and North Eastern Region Minister Ganesh Mishra no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono a salni tang bwtangno twi koklam sakha Bharatiya Mazdoor Sangho ni Joint Organization Minister and North Eastern Region Minister Ganesh Mishra. Abo hai kheno phainai salo tei tamo tamo samung bwtang naharjaknai abono twibo sajakha koklam. भारतीय मजदूर संघ के 70वां वर्ष ये चल रहा है और इस 70वें वर्ष में हम ये मैसेज देना चाहते हैं कि जितना भी ट्रेड यूनियन भारतवर्ष में चल रहा है, उसमें भारतीय मजदूर संघ ही ऐसा है कि जो एक ही होकर के अभी 70वें वर्ष में प्रवेश कर रहा है। बाकी सभी trade union start किए, कई भागों में बंट गए। तो 70वें वर्ष में हम लोग जो है, हम लोगों ने श्रमिक संपर्क अभियान लगभग 2 करोड़ से अधिक लोगों का संपर्क किया है। इसी वर्ष जो है हम युवा सम्मेलन कर रहे हैं, महिला सम्मेलन कर रहे हैं, कार्यकर्ता विकास के लिए अभ्यास वर्ग कर रहे हैं, भारतीय मजदूर संघ परिचय वर्ग कर रहे हैं। तो उसी के अंतर्गत ये त्रिपुरा प्रदेश का युवा सम्मेलन है, जो 45 से नीचे के लोग हैं, उन सभी कार्यकर्ताओं को यहाँ पर बुलाया गया है और एक दिन की ट्रेनिंग स्वरूप जो है यहाँ पर जो भारतीय मजदूर संघ का काम क्या है, उद्देश्य क्या है, भारतीय मजदूर संघ का कार्यकर्ता कैसा होना चाहिए, हमारे प्रमुख कार्यक्रम कौन से हैं, इस प्रकार का ट्रेनिंग स्वरूप युवा सम्मेलन के रूप में इसको दिया गया है। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jottoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phadi chwng joto o naithok tei chwngsacha hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni.